Apoy pada kalian berdua. Dan Bulik menangkap basah kalian berdua sedang melakukan sesuatu di belakang mata Bulik dan itu sangat mengecewakan hati Bulik. Oh, lihat aja, kalian berdua bakalan tak. Kasih jalan, Bulik mau lewat. Siapa yang nyuruh kalian ke situ? Bule. Kan saya nyuruh kasih jalan. Ah, Diki, kau kenapa? Kau sudah ketemu Sukirman? Belum, Bang. Gibah. Gibah. Wahai saudaraku, janganlah kita gibah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hai orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan dari prasangka buruk. Sesungguhnya sebagian prasangka itu adalah dosa. Dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang lain, dan janganlah sebagian kamu menggunjing sebagian yang lain. Sukakah salah seorang di antara kamu memakan daging saudaranya yang sudah mati? Maka tentulah kamu merasa jijik kepadanya." Dia pikir ini kita tuli apa? Hah? Iya. Dia punya omong kencang-kencang. Iya. Dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha Penerima Taubat, lagi Maha Penyayang. Sadaqallahul azim. Bener-bener Bang Untung. Ki, udah diamin aja, Ki. Wah, gawat ini. Bisa ribut, Kang. Ah, biar. Emangnya kita mau pikir? Ih. Bagaimana? Mantap Bang Ustadz. Memang kita harus saling mengingatkan supaya kita dijauhi dari hal-hal yang berbau nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah min zalik. Bang Untung! Astagfirullahaladzim. Kaget gue. Mau speakernya ya rusakin? Innalillahi. Dik, istighfar, istighfar. Jangan seujon. Coba lo telaah lagi omongan gue tadi. Dengerin lagi coba. Dik. Ada apa nih? Dik. Ini Bang, seperti biasa Bang. Diki protes Bang. Padahal gua sedang menyampaikan kebaikan, menyampaikan kebenaran. Tapi speaker gua mau coba dirusak Bang. Mau dimatiin sama Diki Bang. Silahkan sampaikan sesuatu yang baik dengan cara yang baik. Jangan sampai niat baik kamu menjadi dosa karena tindakan kamu yang salah. Bisa nggak volume speakernya dikecilkan lagi? Bisa dong. Makasih Bang atas sarannya. Insya Allah nggak ada yang keganggu. Bang Untung! Lu paham gak sih sama apa yang diomongin sama Bang Bondan? Diki. Menurut Ronald nggak kekencengan kok Bang Ustadz. Lagi pula kan Bang Ustadz tausiah menyampaikan kebenaran. Nggak mungkin pelan dong. Kalau orang lain nggak dengar gimana? Jadi nggak bermanfaat kan? Masya Allah. Ronald muridku, omongan lo sungguh bikin hati adem. Mudah-mudahan makin hari lo makin soleh kayak gue. Aminin dong. Amin. Yang lengkap dong. Amin ya robbal alamin. Alhamdulillah, berkah, berkah. Tapi lu ngerasa juga kan, Al? Ada yang aneh sama Poi. Pasti ada yang sembunyi ini. Sekarang mah kita ikutin aja alurnya dulu, Vi. Apapun itu, saya yakin Apoy itu punya niat baik. Dan Apoy sekarang sedang bersiasat alias berstrategi. Dan saya juga yakin suatu saat juga kita bakal tahu apa maksud dan tujuan Apoy. Gue heran sama yang di pikiran lu tuh lurus aja. Husnuzon. Iya gue tahu, tapi Po ini baru kali ini kayak begini dia. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Ang, gua ada berita gede, Ang. Apa yang gede, Tom? Ang, barusan gua denger, Ang. Denger beneran gua, Ang. Lu nguping? Ya Ya Allah, lu nyamber-nyamber aja lu. Gue bukannya nguping, gue cuman kedengeran. Ang, katanya nih, kemarin keluarga Ustadz Jenal datang ke Anur, Ang. Wah, gawat tuh, Ang. Allahu Akbar, lu nyamber aja lu. Udah, kalau gitu lu aja yang ngomong kempang. Ang, bertindak, Ang. Beneran ngomong deh. Ang, lu jangan sampai ya, jangan sampai masih malu-malu terus. Lu harus bertindak, harus tegas sama sikap lu. Ang, 2 bulan lagi sebentar, Ang. Sebentar 2 bulan lagi. Jangan sampai di dalam jawaban istikhorohnya Patin kagak ada nama lu, Ang. Tom. Ngomong dong lu, diem aja. Kasih tahu temen lu. Ngomong-ngomong, tadi giliran gue mau ngomong sambar terus. Habis makan apaan sih lu? Habis makan kroto? Gacor bener congor lu. Tapi bener, Ang. Apa yang diomong Nopi? Bener. Bu Ani. Bu Ani masih marah ya sama Ismet? Bu Ani ngomong dong. Apa yang kudu Ismet lakuin biar Bu Ani nggak marah lagi sama Ismet, Bu Ani? Assalamualaikum, Bu Ani. Waalaikumsalam. Ngapain lu, Tok? Saya mau ambil belanjaan. Semalam udah WA Bu Ani. Apa? Ngapain lu WA-WA-an gua? Pak Toto, ini belanjaannya? Ya, biarin Bu Ani saya angkat. Oh iya, nggak apa-apa nih, Pak. Iya, nggak apa-apa, Bu Ani. Bu Ani. Bu Ani jangan gitu dong sama Ismet, Bu Ani. Makasih ya, Pak Toto. Sama-sama, Bu Ani. Met! Ma! Ngapain lu di situ? Orang lagi berduaan, ganggu aja lu. Iya, Ma. Sini lu. Nanti kalau ada apa-apa, WA lagi aja Pak Toto ya. Ah, siap, Bu Ani. Pasti kok, Bu Ani. Bu Ani, saya permisi ya, Bu Ani. Oh iya, makasih banyak ya Pak Toto. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Heh! Nggak usah lihat-lihat. Iya, Ma. Pleng, sekarang lo patroli pas rinjing, gue jaga parkiran. Ah, semau, di sini aja. Sini aja. Yaudah kalau nggak mau, ah. Ya udah. Makan. Mas Katro, Mas Kampleng. Nggak boleh. Kalian berdua selama ini kemana aja? Nah, kok hilang-hilangan? Udah persis kayak remote TV. Oh. Jadi begini Bule, kotoran dua nih ada tugas misi dari kakak bos. Nah. Makanya kotoran dua tuh jarang sekali ada di pasar Genjing. Betul Bule. Kok sih, Kek? Misi dari Nak Apoy? Apakah misi itu berkenaan dengan wanita lain atau gimana? Ayo ngomong. Sengaja Bule. Apa ya? Sama Bule nggak boleh bohong. Ayo ngomong. Rahasia Bule. Ya betul, rahasia. Rahasia. Tapi kalian dikasih tahu tentang misi itu? Tahu Bule. Nah, kalau kalian dikasih tahu, kenapa kalian masih bilang itu rahasia? Kalau rahasia itu orang-orang nggak boleh pada tahu. Ya rahasia itu kan keturun saja yang tahu. Kalian tidak boleh tahu. Saya orang lain. Apa ya? Saya itu bulenya Nak Apoy, bukan orang lain bagi Nak Apoy. Yang orang lain itu malah kalian berdua itu. Kok kalian berdua malah dikasih tahu rahasia? Psst. Kalau Bule tahu tentang rahasia misi dari Nak Apoy pada kalian berdua dan Bule menangkap basah kalian berdua sedang melakukan sesuatu di belakang mata Bule dan itu sangat mengecewakan hati Bule, oh lihat aja kalian berdua bakalan tak. Kasih jalan, Bule mau lewat. Siapa yang nyuruh kalian ke situ? Bule. Kan saya nyuruh kasih jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Nggak apa-apa. Kiri dulu.